Labangso atovar keklem chokche abang ke ahok lo. Isi alam pon nang BJP government nelitum ha komantu ne Congress a government ahut pen pusitame, ma ASDC government ahut pen pusitame ilitum aphan, itum labangso akar-i, itum kepleng pe pini BJP government ahut kevang ahut, itum aphan lapuson nangkerap the, itum aphan ne, dak Amri arat pen chenglok, Chinthong arat pen chenglok, itum labangso nangkepleng pi thek, itum kachehok ano ne. Sa pini arni abang ke, non neli pu, ne Amri pen vangboi, non neli Chinthong si damji. Sa vangboi along pen neli dak isi a-spot thekang longlok lo. Laso atovar abang ke bonai abang chokche la. Athe lake ni ko-an si damji. Lake la non arnisi pen ni anchot si damchotji lake. Lasi neli pudamji abang ke lason lo, lapen Chinthong pen Amri arat aphan ta neli pudamji abang lason lo. Ladak Amri arat lapen Chinthong arat atum sitame ladak laso atovar la Rongjangphong to Dersingki laso bangso atovar kabonai abang itum lo non amat ilitum labangso atovar kaselamji aphan itum kachelang-onji aphan kenangsot athe kekoi damji abang ke CEM sir aphan koidetpo, bang ma local MAC aphan koidet tahai, Avit sir aphan koidet tahai, Uphing sir, Uphing Maslai aphan koidet tahai labangso alam. Sitame lake keklem kechokche abang pini ke itum ke kar-i thektik pen bang ipilo evanpilo sitame pini labang a-contractor chokche neli pudamji abang ladak abang ke. Bang ke nangvanpilo apot itum chodengdunlo rat atum ke. Sa rat atum abang non chelang-un nanglang lasi. Dak neli non ladak neli kedo lake Umjarai. Mate laso area si dolo, lasi Umjarai arat atum sitame nangtum ladak langtha. Kopisi ladak kaheno ma, itum jodap si kedamji Chinthong pen Amri itum ke kedamji atovar pen apot. Lasi langduntha nanglitum, public atum. Lasi ladak ke bang ipilo sitame itum chelang nangji lahai kopisi klem ma non neliphan nanglitum nangtheklongji neli video kosonsi neli dak keklem ma, nangtum nangtheklongji labang ke. আমি বনোৱাৰ আগতে আমি গম পাইছোঁ যে এইটো ৰাস্তাটো ভালকৈ হোৱা নাই। এইটো চাফ চিকুণ কৰি এইটো আৰু হেৰি, যিহেতু মেটেৰিয়েলটো সিহঁতে দুইবাৰহে ফায়াৰিং কৰিছে, আঢ়ৈবাৰ ফায়াৰিং কৰিব লাগিছিলে। আৰু ৰাস্তাটো যে এনেকৈ ধূলি কৰোঁতে মানে ভালকৈ চাফা নকৰাকৈ এনেকৈ হেৰি কৰি দিছে। এই আলকাতৰা মাৰি কিনি ইমান ভালকৈও হেৰি কৰা নাই। হেৰি বেছিকৈ হেৰি দিয়া নাই, আলকাতৰা দিয়া নাই। খালি ধূলিৰ ওপৰতে মানে আলকাতৰা মাৰি দিছে, এইটো মানে হোৱাটো নাই, আমি চাই আছোঁ। গতিকে এইটো লৈ বনাবই লাগিব, এনেকৈ বনালেতো কি হ'ব? এনেকৈ বনালেতো নহ'ব নহয়। এইটো বনাবই লাগে এনেকৈ। এইটো আৰু ভালকৈ বনাবই লাগে। এইটো আচল বুলি কয়। কণ্ট্ৰেক্টাৰে ভুল। গতিকে সিহঁতেও আমি গম পাইছোঁ যে এনেকুৱা আগৰ পৰাই এইটো কামটো, সিহঁতৰ কাম কৰাটো ভাল হোৱা নাই। আমি এইটো মানে দেখিছোঁ। এইটো কাৰণে এইটো ৰাস্তাটো আৰু ভালকৈ আৰু এবাৰ খুলিব লাগে, বনাব লাগে, মোৰ মতে।